Riguart al santuari, tu lu fasarâs di 10 strichis di tele di fîl rituart, di purpure, viole, scarlate e crem. Tu lu fasarâs ricamât a cherubins. Ogni strisse e sarà lungje 28 comedons, largje 4 comedons, e dutis lis strichis a varan di jessi compagnis. Cinc strichis a saran unidis une cun chê altre, e chês altris cinc a saran metudes ancje chês une atacade di chê altre. Tu fasarâs peandis di purpure viole, tal camûf de prime striche, da pît dal mac, e compagn tu fasarâs tal camûf de striche che siere il secont mac. Tu fasarâs 50 peandis te prime striche e 50 da pît de striche dal secont mac, in mût che lis tirelis a sedin une rimpet di chê altre. Tu fasarâs ancje 50 cjans d'aur e tu darâs dongje une strissule cun chê altre, mediant dai cjans. Cussì il santuari al sarà tignût dut adum. Tu fasarâs strichis di tele di pêl di cjavre, par fâ une tende parsore dal santuari. Tu 'nt fasarâs 11. Ogni striche a sarà lungje 30 comedons e largje 4 comedons. Dutis lis 11 strichis a saran compagnis. Tu darâs dongje cinc strichis di une bande e sîs strichis di chê altre, e tu doplarâs la seste, par denant de tende. Tu fasarâs 50 tirelis sul ôr de prime striche da pît dal prin mac e 50 sul ôr de striche dal secont mac. Tu fasarâs 50 cjans di bronç e tu metarâs i cjans dentri des tirelis, par tignî la tende dute unide e dute intun. Ce che al colarà des strichis de tende, mieze de striche che a vanse, tu la fasarâs colâ propit daûr dal santuari. Il comedon che al vansarà di ca e di là, su la lungjece des strichis de tende, tu lu fasarâs colâ in bande dal santuari, di ca e di là, par cuvierzilu. Tu i fasarâs a la tende un cuviertôr di piel di roc, tenzude di ros e par parsore un telon di corean fin. Tu fasarâs pal santuari ancje un pocjis di brees di len di agace, che tu lis metarâs par impins. Ogni bree a sarà lungje 10 comedons e largje un comedon e mieç. Ogni bree a varà doi incjastris, e compagn tu fasarâs par dutis lis brees dal santuari. Tu fasarâs lis brees pal santuari, 20 brees par façade disot a misdì. Tu fasarâs 40 çocui darint, sot des 20 brees. Doi çocui sot di une bree pai doi incjastris, doi çocui sot di une altre bree pai sei doi incjastris. Ta chê altre façade dal santuari, a miezegnot, a saran ancje lis 20 breis, e 40 çocui darint, doi çocui sot di une bree, doi çocui sot di chê altre. Par façade dal santuari, viers dal mâr, tu fasarâs sîs breis, e tu fasarâs dôs breis pai cjantons da pît dal santuari. Lis breis a saran compagnadis a dôs a dôs a bas, e a restaran unidis fin insom, a l'altece dal prin anel, compagn pes dôs breis distinadis pai doi cjantons. Sichè duncje a saran vot breis cui lôr çocui darint, va a dî 16 çocui, doi çocui sot de prime bree, doi çocui sot di chê altre. Tu fasarâs un pôc di traviersins di len di agace, cinc pes breis de prime façade dal santuari, cinc traviersins pes breis de seconde façade dal santuari e cinc traviersins pes breis par daûr dal santuari, da bande da la mont. Il traviersin miezan, plaçât a mieze altece, al tignarà unidis lis breis di une estremitât a l'altre. Lis breis tu lis rivestarâs di aur. Tu fasarâs anei d'aur par passâ dentri i traviersins, e ancje i traviersins tu ju rivestarâs d'aur. E cussì tu fasarâs sul santuari, sul stam che jo ti ai fat viodi su la mont. Tu fasarâs un vêl di porpore viole, scarlate e crem, di fîl rituart, ricamât a cherubins. Tu lu metarâs su cuatri colonis di agace e dutis cuviertis di plachis d'aur, furnidis di doi rimpins di aur e poiadis su cuatri çocui darint. Tu metarâs il vêl sot dai cjants e tu metarâs dentri li, daûr dal vêl, l'arcje dal pat, e il vêl al segnarà par vualtris il confin tra il sant e il sant dai sants. Parsore de arcje dal pat, tal sant dai sants, tu metarâs il propiziatori. Tu placarâs la taule dai pans de ufierte par difûr dal vêl, e denant di lui il cjandelîr, de bande dal santuari, a misdì. La taule invezit tu la metarâs de bande par in sù. Pe jentrade de tende tu fasarâs un tendon ricamât di purpure, viole, scarlate e crem e di fîl rituart. Par chest tendon tu fasarâs cinc colonis di agace e tu lis rivestirâs di plachis d'aur, e di aur a saran ancje i rimpins. Tu fondarâs par chel cont ancje cinc çocui di bronç.